Noh, võib-olla ka sellised võrdlevaid näiteid, et kui inimene reipa kõnnakuga liigub, siis läbib ta tunnis kusagil 6 kilometrit, nii et see aeg 2,5 tundi on enam kui piisav 10 kilometri distantsiga väga rahulikuks võiks isegi öelda läbi jalutamiseks. Jaa, ja saab vahepeal vaadata siis vaatamisväärsusi ja võib-olla teha näiteks kultuurkatel.